Ngoba intambo ayinazigqibo kodwa isigqibo sobhabha funeka usithathile. Kuthiwa bima ngathi ulikhozi udela uvana. Hey unesibindi mfondini. Hey wasenza ikhosi ngolomfo. Wase wabhabha wasenza ikhosi nguye hayi unesibindi. Ngase uweli la kojika umntu ufikile. Just say goodbye and a couple of selfies. That's it. Even bomntu ufikile make niqale pha kula mimango yethu. Apha inyosi zihlangula imihlondlo futhi unaziphakuhle. Kuthiwa ziboniwe ziyangena. Uvone kufika izintwana zincinci manje awazithi zineenyusi. Wena ndihambe nazo moments uzikhupha. Avone ngombuzo nje kodwa hle nje ugqibelisa mna manje zange ke ndithi ndifika phezulu komngxunya uba ndiwuqalile andiqondi uba ndingajika. Into endingenaze ndiyenze nje uba ndithi sendime phezulu komngxunya ndiphinde ndizincame ngenxemba ziluma. Kanti zizinto ezithandwa ngonomgcana ezikhonkotha isizinja ndizazi noba ziyakhonkotha naxa kukhiwe le nto kodwa ziyishiyi nathi. Kodwa abafana bayandixaka bathetha ngokutyiwa ziinyosi babe nengxaki. Incindi okanye xa utyiwe yinyosi. Ha? Xa utyiwe ubusi. Xa utyiwe yinyosi. Ovone noma ndikajike emngxunyeni kodwa into yokuqala imbeko endiyenzayo noko ndikhe ndisho uba gcama kumathile andikwazi uba kupapha. Sinxaniwe ekhaya. Imithambo ivalekile ekhaya siyayidinga le mali ngoku ndiyaqala. Zinganditya kodwa ndizojika. Qala ke ngoku. Ha! Bangaziyanyi aba. Aluma kodwa. Into yeenyosi endixakayo mvana ndandicima zikhetha ubuso foni zikhetha kwandawo ephumayo ubeke zaphumela phakathi kwemilenze kukwesalayo ifika ihlale pha. Asazi ke noba yimaka okanye ziinyosi na kodwa ziyayikhetha imiphakathi emva koko ayizinja zikhonkotha umntu engapha kwendlela funeka ukhuzame ngoba ke zingene phakathi kwemilenze ubomba kanjani. Ibona ke le. Onini into esezayo yonzakala ngenye imini ngenxa yale maki phinde kuthiwa kanti imaki kodwa wena uhlele emqengqelezini futhi xa sewusemqengqelezini funeka uzinyamezele ngozikutya ungabi nayo nento engathi iyakwethusa ngoba zingayokulahla phantsi. Yho! Uninzi uxhabaza iinyosi udiqonda uba unayo nendawo ebawula utsho isikhalo kodwa akululanga wangathi uyaphakuzela uzawutyibiliyo uyofika ezantsi kodwa akunani manzi sitye ngakhona. Hayi zibufakile ntanga kakuhle kodwa fanele sibuyela ngemva ndibomba uphele nojola ikhona intambo engadibaniyo ekuvamba ngoku ayidibenanga kodwa ziyadibana mani. Kuxatyana into embi nganamathuna. Ufonini kwezinye inyosi man sivela ekhaya ujumela ukeza. Bangamasahlela pha kondleni. Aphinde ngene ntwana pha komendleni. Isile. Ngikhala ntwana manje. Ujola. Sengikhala ntwana ngala. Sake man. Yo nja. Ikunqoma ngokufuna ubetha kom. Mfondini usuhlela ngethetha mfondini yona. Isile ntwana. Basahlela pha kondleni. Le nonsabong. Ingaphinde ngene pha komendleni. Aphinde ngene ndojola. Wena ndimke ufungwa izibhozo apha ndibomba ikhona ingxaki ezihamba khona bekuhambini akuzulunga nto kanye ngeli xesha amadura endiqomba ikhona into endizanayo hayi akuzulunga qha umbane ngokutshisa zonke izinto endlini ucacile kuba intambo zidibene namanzi okanye zidibene hayi mana iinyosi ngozihlangula zitya abantu kwabona kodwa ke zikhona into ezimbalwa manje zikazenanto endizifunileyo zifuna uqiniseka ngazo. Mfonini zinto ezimbalwa manje endifuna uziqinisekisa apha zikhona into zikazenanto endimfunele zona. Endifunayo ke ukuba ndizazi bazenza kakuhle novalani ke ndibaphethe nentonganyaniso ndibaphethe ikhona into engathi lo mfe beyicinga esingayenza ukukhawulelana nentonganyaniso akongxaki ke. Evon liyapholeza kunasilungisile ixhala lam qaba intonganyaniso ndiyaqonda eyi isesazeleni sihamba ndiyafuna mana ntonga mani ikhawuleze yenze ndibonakala kodwa ke ndizame kulaa ndawo inye kodwa nandisabela basiqala phi funa ithini into. Where do we start? Yeah, take the 270. You have loads again. Yes. Let's do 2 loads. 270. 270. Then start playing with the 223. Evonini kusekunenza ayicingayo mani ndiyifuna uyibeka kuzenandi ngaphezulu kanisebuzingeleni ndizenza amacebo alisizi ngokwendinawo kodwa hayi awaphumeli onke ngoba ndifuna xa ndisehlathini ndidubula inyamakazi kube kubonakala le nyamakazi kodwa kungekho nto izawube ingene apha esikopini ngoba ndifuna into izandiphithizisa qha akukenzi ngendlela ndifuna ngalo. Middle one. And I'm just trying. yeah, you can bubble straight.
uZenande njengesiqhelo zikhona nje izinto ebendifuna uzijonga xa ndongezile okanye ndithobile kuba njani ndafumanisa uba mani ngamsozi ndihlale le ndawo enye kodwa uthi avalani hayi mani hayi. But you know how am I holding? I'm holding as it's the plate. Yeah. I'm holding, yeah. To the right, to the left. Left, yeah. Because you are on the paper, you Just left. Efonini babe kuthiwa uvalani into ngenyaniso ngenzele imincili ngoku kodwa ke akunani enye into ngale engenileyo elisondele pha kuzena ongazifuni iimbumbulo ezibalekayo. Ngenile fondini into avalani fondini. Yeyi ingathi uzawuzingela impilo ekhaya zityiwe mani. Kuba zenza isithuthwane ndabe ndiyibona kodwa uvalani ungenile mani. Awungenile. uZenande akazifuni imbumbulo ezibaleka kakhulu. uZenande akazifuni imbumbulo ezibaleka kakhulu. Ingathi ke ngene ngamphazamisi kakhulu nemhlase kulanzo ndelelwa nayo. uZenande ufuna lento ayifunayo akayiphikise futhi. Yabona ke ngonza myeka kwalanto ayithandayo enye nenye nzabe ndiyibona. Kodwa ke into ngenyanisa sikakwazi ukufikelela kuyo akhange sikwazi ngenxeni into obana ngaba nesi scope ebesiphethe khange silungu uzafuna ke ndizazi manje banzawo thatha ixesha ndiyazi banza uncama noba kuzingela kabini kathathu ziphume manje ezi scope ndibeke ecaleni lento andidibani noba nento engathi inye lento endibambileyo andidibani nento endibambayo mna nimdala noSathane. Efonini xa kwinto elungileyo mani mawucaca uba nimdala nyana noSathane ntsuza into ecaleni utya into ngelahle fundini. Faneke ndakhaba isichithi wavela lezo nto ndizibonayo uba ziyavela ndifuna nojanoja nentaka le ndimnqenda mfuba kodwa yile apho oliyeza kuyasemnyango kusasa funeka ndenyukile. Fondini ndandizigqibele nesibindi mani ndiyafuna ubona uba ndisenasona uma ndisenaso ndizawuyenza le nto funeka ndiyenze ndizawunyuka apha ndiyogqibela etsitsikama ndibone uba ndingayoyika nalo nto ndazigqibela ndinaso nyhani isibindi ndikwazi uba ndithende hayi makuyiwe. Efonini zikhona izinto kujole bemane ndikhalela ngazo sithi ufuna le minqwazi ufuna ntoni kum ndathi ke akho ngxaki Jola sizawuyenza loo nto leyo. Bakhona ke nabanye abantu abavelayo abamane bekhala intoba hamba ndikhawuyenza nethini. Mna ndinayo nje ingxaki yoba nenzondelelo kakhulu mhlawumbi ngenye ixesha ngoba kanti ndingumntu uthanda uthatha into ndithathe ngoyikhupha ndifuna uyenza ndiyibone kakuhle apha kum ndiyixekixe ndide ndibone uba hayi ndiyayingqina ingahamba. Okwangoku ke ngosizazibamba kodwa indlela iyenyuka. Ufanele indlela enyuka kule mimango ufuna ibheka ngapha sentla mani. Uzawufuneka into yokuqabela etsitsikama ndenza into endiqonda uba ndiyidelile mana nakungayenzi. Kungenjalo sizawuphinda senze zibe mbalwa sizokwenza into eninzi basithi sidile izinto eninzi. Eyona njongo yethu ukuzingela asinanjongo yokuthi hayi zivule ngokwindawo yokuthi nazo izinto zikhona kodwa umntu osifunayo uzawufuneka azazi uzawuleqela into basifumana zalihlabela uduma kodwa fanele siyasondelana. Fanele asondela ngokumimango xa kubiza kwenzeka ndifuneka uzofuneka ndizincame elilonti. Imimango engenamihlonto uyayibona mani uba siyoyidwa kodwa fanele into ebalulekileyo lesiyiyeleyo hayi ndiyabona uba nje basiyasondela nje ngekusithiwa cinga icebo ngoba ingcibi laba phesha kwelali kodwa ingeza mani. Eyoba kwathini akwathini akho ndizawujika apha mna ndinamsebenzi nayo. Ingxaki yam xa kujinga enye nenye ndinengxaki uba ndatsiba kodwa ngoku kuthiwa masiyobhalisa ndabona indanga ngathi kuyelukwa funeka ngosiyobhalisa sibhalisela ntoni endaweni uba kuthiwe wena ubuthe uzawufika ngeli xesha hamba mbongena kanti uzibophelele ekubeni uba noba ndenzeke ntoni akho nto ezawubeka mntu utyana. Sifikile ma lo mimango kodwa ngoku uzawufuneka ndibhalise hayi ndiyazixhoma emeveni aze ndijike axesha layo noba kuthini. Efonini lidla ngobhola iyeza siyozingela ufumanise uba ngofuneka simane zihambe zingena aside siye kule ndawo siya kodwa zawuthi ngelingeni siyofika hayi liphola kum ngokuyeza uba lichithakele ke hayi iyawuba iyagqibelisana nto zakuthi namhlanje kodwa ke yonke into yalapha iyawushiya umkhondo kuba ingathi ngoyiqonde intoba uba ungangabuyi kuphelile kodwa ungangabuyi kuyenzeka. I'm going to be responsible for your safety. You're going to make one pit stop. The other side to call the halfway mark where I'll explain the jump process, okay? Hayi zembe loliwe. Yayiwa hayi funa usezihogweni apha uthethwa nganyoka uthethwa ngento yoba masihambe phantsi kwale bloko bendicima zihamba phezulu. Efonini hayi ndakubona kakuhle uba kufa kufikile ngoku unyathela nje ngathi awunyatheli iinyawo zakho awuziva apha phantsi kwakho. Gives you guys a horizontal view of how high the bridge actually is, okay? Fondini yeka nale yoba ndiyijongise ngaphi ingathi nale ndiyiphethe ingaphuncuka into iyotsho ezantsi into endiyicingayo ubani ozawuhla yofika esapho. Yibona ba uthi mna ndizawuyo kwesibini umntu oya phambi kwam yena ndindawumjonga ndifike amilenzi yaxhentsa fundi bomba inoba kuthini uyoyika hayi hambe indima ifike Fondini ifike kum hayi ndibomba hayi kakokujika.
ndiyisuse manje le nto ezintweni endake ndathi zange ndizenze funeka uthi hayi yake yayenza into ethile ndithi hayi ndake ndayenza. Uyabona loo nto ndithi hayi ngathi kuthiwa uye encibini ngoba kuthiwa ziyele awuzusiwa, zitsibele awuzutyalwa. Lapho ndiyiqonde khona uba inoma xa unothi kanti uthi uyabhubha ubulawa yile nto awunazo uzazi bubhubhe nini, ngoba ngeli hlobo uhlanga ubaleka ngalo ezinye izinto awuziboni kodwa into oyibonayo phambi kwakho zezihamba kodwa ziphambili. Hayi kuye kucace ndanga uba ufikile phaa entlanjeni awunawubuya. Into endoyisayo kokwawujinga ujonge ezantsi ngentloko nje buzowulanda kodwa wawubuya. Hayi mani akho nto kodwa fane ubuya engathi uzalo kokutsha nje nayo into endiyitshoyo mba ukhona umahluko uvele ubuya unguwe. Ubuya khona sendiqonda mba ayisuka mani mna yonke into ekufana ndithi ngokuba inawuze yenzeke ingenzeka. Xa lena ndizenzele ndingakhange ndityhalwe akukho nto ndinothi noma nje kuthiwa inakwenzeka ungagqibelisa mna nasentweni nini. Hayi ndibuye xa ndibuya kusasa ndidibana nenkunzi yembabala endingafuni noyibona, andifuni noyiphatha, andifuni noyizingela le nyamazi nangexesha loyizingela enyakeni. Ndidibane nenyamakazi apha endiqonda uba ndiyandikhupha ngosomvana kuyo ndanga. Le nyamakazi andifuna uyiphatha, inkunzi embabala ndifuna uyiphatha. Hayi yoyoyo indigulisa ndiyaba intoni engxaki. Ndaye kuyizingela nyamakazi. Hayi ngadela nje enze nje ityale andifuni nanto enayo phakathi. Yo Kondini ndibuyile mani bangasendle. Heyi into utsiba phaa foni usubona uba xa unobhubha ingathi awunawuyazi noba kwenzeke ntoni ngeli hlobo endibona ngalo xa sele usiye ezantsi. Into engayongxaki kum yile utsiba nowuthini ayongxaki. Ingxaki yam kungakwazi ukulawula le nto yoba andikwazi uma ngeenyawo zam iinyawo zibothiwe, andikwazi uthini ngondidikiwe le nto udinga ndijonge ezantsi. Ayongxaki ukuya xa ifike ezantsi kutsala iphinde ikubuyise iphinde ikuthobe. Imbokotelo lapha ezantsi kwakho uboma rha into noba kunothi ayiphuncukileyo lena naze ndilunga naze ndisinde yam. I see you jump over a mountain. It was like a like experience, isn't it? How did you feel jumping down there? Yeah, they say most when you jump like over a long cliff like it or something, by the time you hit the ground, you feel nothing. You feel absolutely nothing. But how did you feel afterwards? Did you feel at least like a little bit stress-free, or like you see like I know it won't take some of your problems gone, but I mean that's clearing the mind and putting your mind. Hayi andalinto zikhona iindawo ezibuyayo zingasahlelanga kwezaa ndawo zazo kodwa ke make ndise-11 ibike yageza. Bonini ndifumene ithuba mani lokukhawuleza ndiyakathise ndise-11 ngoba ugqibelisa kwam uhamba ngayo ibike yanditalela kakubi gqithi. Ndathi ndaqonda andineli andithandi ngeli hlobo yenza ngalo kule ndawo ndikuyo ndikude nemimango ndingumntu osafuna uyisebenzisa mani xa ndizawuzazi uba ndizawungena kwalapha kufuphi. Ayonto uyakude wena ngoba ndibonile uba foni ayirhabuli iyagungxula kona uba kuthiwe yikha ngemagi hayi yona iyagungxula fundi ndanoba inomlinganiselo nawo amafutha heyi yayitya mani. Mfondini ufumanise uba le nto yinto engenamsebenzi le kungcuthwa nje into wanya iqhutywe ibuye kugqibeke ubumba hayi le nto ingenamsebenzi ndibindisokolisa kodwa ke ikhona nto efuneka itshintshiwe apha ehluza umoya efuna siyikhuphule sifake enye. Ukonakala kwento encinci iphinde ilunge andazi kubizawuthi neyonakale nini kodwa kwinto ekuthiwa mandiyifumane efunekayo ikhululo elilapha kufakwe enye zawubona kuba mandiyenze nini kodwa kwangoku into ebendinyakathisa kakhulu uba bendiyicinga uba funa ndigodukile ngoku mandithi ndihamba ndibe ndiqibile. Fonini khona imeko zokukhula mali ezindithumela ngapha ngasezantsi ngathi ngongeke ndibaleke ndijonge ngapha sekhaya kwinto ekufuna ndiyilungisile ekhaya msinyane gqithi qha ke azihambi kakuhle izinto thufu. Evona ndiyazi mani mna neengxaki siyazalana okanye mhlawumbi izizwe ezicimba zizalana nam ndiyazama ndlela zonke ungavumi hayi ziyaphinda ziyafika nangoku sixa sizawunqumla kwindlela emfutshane ndibome indlela emfutshane neziphelo ezide. Ingxaki ke ngoku le kodwa ke eyona ngxaki enkulu yilisemva kwam ngoba kukho into endifuna ithulwe sawuphumela njani kule nto nje. Hayi foni kunzima kule ndawo kanje amadolo intsokolo enzima gqithi ngofuna sijikile siguquke mna ndizawukwazi ukuguquka kodwa yena uzawunza njani uba uyifumene umlenze enkukhu. Kuthiwa yintsokolo
Yabona ke ngokwayifumana ngomlenze enkuku kuzawucacafa ke ngoba mna ndijikile andazeni uzawubona. Oninzi menzile udunsu apho ndibe ndihleli ndawoni nyeli ingatshisi ilanga ezweni. Kodwa nangoku mani uSathane ubhele ebonakala uba mncinci. Ohlamba imbolo likwakho. Wena uSathane useyijonga kodwa uzawuyenza akazulunga nakweyiphi indlela. Sizamile kodwa loo nto kumxina ujikajika kodwa ke sibuye umva. Eyona ndawo endiya kuyo kusengqusha kodwa sizawujikela nje basibulele bazimbini indlela esinozifumana. Nena kuthethwa ezini ndithe xa sendihamba umgama xa ndiqala uthi gwaqu ngemva lo mfumile phaa ngaphesheya. Inoba yintoni ngengxaki xa ndimzama akayicholi ndakumba unakele. Ucacile uba le ngxaki nayo inkulu kakhulu. Bendithi sendiqoma nexhala uba athi ivili ngoku. Athi hayi ndiqatshukele. Bizawuba yingxaki. Kodwa hayi ithe kanti bekuwe kuphuke enye into besiqinise ngayo ngoku iintambo zonke zayekelela kuzawuhambe kusiwa umthwalo wawubopha. Ifoni zingcambaza sicengeni bendiqomba kodwa ixhala lisesifubeni. Qha ke ndithemba into enye mna ndizawunyakathisa ngenkani uba ke sizawuthi cusi uyofika. Kodwa endleleni eyapha ndibona inyamakazi endiqondayo uba le inyamakazi apha ebomini bam ndisezazifumana uba ukabini ukathathu. Ndizayisabela endaweni nazo de ndizifumane. Bonini le mimanga ngathi mihle. Inengca kodwa ke izihlonto zikhona yazibona mos eziphinga uqonda uba yile mimango yethu le. Kodwa ke ndiyabawela ungena ke ndisabele babaduke bazingelisi namhlanje ndikayele indawo ozingela endiyazi uba azibe ndixoxa amatyala ndizawuduba inyamakazi ndishiye into endiyibiziweyo ndinikwa amaphepha am ndihambe. Indawo engathi hayi ngekamalume kodwa umalume akasekho kwaye ndingeni leyo. Nje ndikale indawo ezingela ezandenzela lento ndiyifunayo ngabe ndixoxa amatyala inzima into bendixoxa. Mfondini wakho ingoma yayisithi hayi cumbelele le nto ziyenzayo uphume ungena ngelinye ingeni zingene sigqibe. Wazi udunsu ubheka phaa izanganene. Mfondini ndicumbelele wena kodwa ke kwenzekile. Bona into kasigqithile erhini sehla ummango sowufika ule mimango yethu engqusho. Xa sizawuhlika phaa ndiva ngathi vonke uyirhamba ngaphambili. Kahle lo nditshoyo iyakuceba ikhona ingxaki futhi sendifikile edolophini engqusho kodwa ikhona ingxaki. Sixakene nento ende umzuzwana oba amanzi etheni etsitswa kodwa salenza icebo mane lisizwe loba siyofika. Zawube siyibona kwana ndifika amadoda elala athi afuna ulungisa imithambo. Yewuthini? Konakele ntoni? Iface. Ufuna uvula imithambo. Ngimdala Sathane. Ugqibela. Hayi nanini naye lidumo lihlatyelwa ubhelele njani. Nangoku ethu ujola phaa ezinganene nobhele sesikhabile ezimpondweni uthi ujola kanayinxiba etywaleni tu. Aya. Lethe ngenyuka mos. Uzilibazisile. Ngeke ndizilibazisile. Hayi. Uzayinxiba phi le? Jika. Jika ntambo. Ayinxiba uthi? Kasiyakubamthire man. Ayinxibe etywaleni. Ove ndithuthe mani ujola kababizi ngamagama uthi ngomamthile kodwa uvula imithambo. Yini madoda usanutya nedwa futhi nathi sikhona yintoni ifuna uvula nodwa imithambo. Kodwa ke yaniye umake sizama ulanda le nto isuke labi yonke le nto. Nini kukho izinto ekufuneka uziqonde. Le nto ithi kugqibelisa mna okanye leyapholi yeza okanye lichithakeli yeza. Kufumanisa uba zizinto endandikhule zinyanzelisa uba mandizenze ngumntu owendikhulisa ndingatsho. Ngeli hlobo le nto yoba ngelaa xesha ndandikhula xhego lam langafuni mani ungagqibeli lona noba sekutheni liyanyanzelisa into yoba funeka ugqibele wena. Lide libe kanti linento eliyibonakalisayo uba nyhani funeka ugqibele lona. Mfonini wawungenawuthathela into utata angakukhangela akufumane. Xolo uhamba nangobusuku. Uyabona ke ngoku laa nto iphumele kum yaphumela ngehlobo le nto yoba hayi andinangxaki nawe xa ungakhange uthethe into kum okanye kutheni. Kodwa ubeke waqala wathi into ethile ayinawuze yenzeka okanye Iphumela kum kangangento yoba kungoku kukho into engazoyiva ngendlela eyiyo kodwa kuzayiva. Yabona umzekelo le nto izawuvakala ngendlela engeyilumeza kodwa ke udadewethu beke wafika wathi uyeza uzawufika wafika ndingahambi ndiye ndawo akho ngxaki. Xa efika ufika uthi xa eqala undibona uthi mntakwethu ingathi siyalingana
ngokweziqu ndaqonda nayo ibhudi leyo ngokuba bekufamba kangathethe bamna bendingobe ngasondithethe kodwa yena uthe xa ibhuda wathi ingathi siyalingana ngomzimba ingathi singanxibelana ngempahla kwahleka kwamanda hayi bekumandela ngisho siyithetha ngoku ndiqalile nje andizuyeka ngo-10 kilometers qho kum lizawuthi qho ilanga litshona uba kube kusesemini apha ngino-6.3 ndathi ngezolo bendikugqibile lizawugcwala yonke laa nto kuphele iintsuku ezilandelelanayo ndilungisele into yoba ndithi xa siphinda sidibana ndibe ndiqonda mna ngaphakathi ukugqibele mna ifana nanto kuthiwe mna ndifuna noba undimoshe mna yizana nakuba uthethe okanye wenze nje into engenamsebenzi endibona uba oya apha andinangxaki ndizawuhlala nayo kodwa xa uthi hayi sikunyamakazi ethile mna uzoyifumana usuthethe ingxaki yam isekubeni uba uthethe kufuneka kuthethe umntu othile futhi abanye abantu bangayithethi into ndingayihoyi kodwa uba kuthethe umntu othile lapha kufuphi kum athi hayi into othile ayinawuthi hayi qiniseka hayi qiniseka izawuba ndiyaporha nangoku ndithi amazingela ayekhe atsho engqusho athi azawubona izawuphela phi le nto yomfoto ndinayo into ethi ke ndizawuba ngathi ndiyaporha ngoku kufuneka kucaka into yobana ngaba le nto yofotana iphelela phi andikafike ngoku endaweni endithi ndiya kuyo kodwa ndithi nasi isibhozo ndiyafunga uzawugqibela mna kuleyo into ndangandifuna ukoko xa kuthiwa liyaphola iyeza kuthethi into yobana ngaba ubuyayazi into yeyeza lokugabha funeka uthi xa uzawugabha ngalo libe selipholile ukwazi ugabha ngalo lishushu laa mzuzu okulindiwe ke iyayisondela le sisaya kule nto sizawuyenza umzekelo xa sizayozingela sisalibaziseka kuthiwa liyaphola iyeza njengeyeza lokugabha kodwa ubeke kwathiwa yenzekile into hayi ke lichithake liyeza kuba ke zonke izinto zenzekile ngeli hlobo besinqwenela ngalo yilaa nto iyawufika nditrabule ndisithi ndimdala sathana ekubeni uba bendisokole nyhani kodwa zizinto eziya endiziphila nyhani mna siqu sam ayonto ndithi ndiyayithetha nje nale yoba liyaphola iyeza ithetha ke ngoku into mna ngaba udadewethu uthethile akho mntu usindayo udadewethu uthethile xa ephinde ebuya uza kufika ugqibela yiyo le nto ke ngwanangoku safuna sizibambile kuthi sizixiki xa sizibhuqe sizibone uba ziyahlala na ziyakwazi unyamezela phambi koba sizinike abantu